este escalón, cuidado. Cuidado el escalón. Cuidado el escalón. Cuidado el escalón. Levanten los pies ahí. Cuiden el escalón. Levanten piernas ahí. Ya se han caído muchos. Esto, levanten. Cuiden el escalón, levanten los pies ahí. Abusados con el escalón. Levanten pies ahí, cuidado el escalón. Cuidado el escalón. Cuidado el escalón, levanten pies. Fíjense ahí, fíjense ahí. Exacto. Cuidado el escalón. Hold me tighter, this dynamic says it all. Cuiden el escalón, ahí se han caído muchos. Levanten pies ahí. Feel like I'm sinking underwater. Feel like I'm going over the falls. My mind spins faster and faster. Cuiden el escalón ahí, cuídenlo, levanten pies. Sí, cuidado. Se han caído muchos ahí, levanten los pies. Sí, cuiden los pies ahí, está peligroso. Levanten los pies ahí en el escalón. Sí, cuiden los pies ahí, está peligroso, cuidado. Levanten los pies ahí, hay un escalón peligroso ahí, cuidado. Cuidado, cuidado ahí. Levanten los pies ahí, cuidado con el escalón. These confessions of dejection and despair. Ya se cayó otro, cuidado con los escalones. Levanten pies, por favor, cuidado ahí. ¿Saben qué? Hay que poner una boya ahí porque está muy peligroso, se han caído muchos. Cuidado, levanten pies.
flesh attracts me like a magnet. Your cunning traps me like. Levanten los pies ahí, cuidado con el escalón. Se han caído demasiados. And just for once I wish we'd stop and smell the roses instead of dreaming. Cuidado con el escalón, se han caído muchos ahí. Oh. Levanten los pies, cuidado. Could be right under our noses and rapture at our fingertips. Aguas ahí, levanten los pies. Se han caído ahí como 30 canitas ahí en esos dos. Sí, hay que ponerles una boya o algo, mandarlos por acá. Ahorita obsérvalo. Cuidado el escalón. ¿Tú no estás en la carrera? Sí, ya. Son 10 kilómetros, ¿no? Cuidado el escalón, cuidado. No, se tiene que entrenar muy bien. Cuidado con el escalón ahí, cuidado. Cuidado, levanten los pies. Se vayan a tropezar, cuidado. Cuidado con esos escalones, cuidado. Cuidado ahí. Levanten los pies. Cuidado con el escalón, no se me distraigan ahí, se han caído muchos ahí. Levanten los pies. Paso firme, levanten pies. Ahí está peligrosón, cuidado. Cuidado con el escalón. Cuidado el escalón, cuidado ahí. Levanten pies ahí. Cuidado con los escalones ahí, cuidado, levanten piernas ahí. Sí, cuidado. Just gotta be fearless. Cuidado los escalones. Cuidado ahí en los escalones. Ya van como 40 que se caen, cuidado. Levanten sus pies ahí, cuidado con los escalones. Sí, échenle. Cuidado en los escalones, no se distraigan. Levanten pies, levanten puntas de pies ahí. Cuidado.
Cuidado los escalones ahí, abusados. Sí. Fíjense ahí, cuidado. Cuidado con los escalones, cuidado. Fíjense ahí, cuidado. Ahí, cuidado con los escalones. Sí, cuidado. Levanten puntas. Cuidado ahí, levanten puntas. Cuidado ahí, levanten puntas. Ahí está. Cuidado ahí. Levanten puntas. Está engañoso ahí, cuidado. Cuidado ahí, levanten puntas. Cuidado, se han caído como 100 ahí. Échenle. Cuidado ahí. Fíjense ahí. Cuidado ahí con esos tropezones ahí, cuidado. Cuidado con esos tropezones, levanten puntas ahí. Se han caído como 100 personas ahí. Échele. Cuidado ahí. Time is a game you play when you got
Está engañoso ahí, cuidado, What about me? What about me? What about me? Cuiden ahí, cuiden ahí. I can tell you when you skin your first knee. I can tell you when you saw your first Cuidado ahí, sea. cuidado ahí. Eso. I can tell you who you thought you would be. Can you tell me anything about me? Cuidado esos tropezones ahí, cuidado. What about me? What about me? Cuidado ahí esos tropezones, cuidado. What about me? What about me? What about me? What about me? Cuidado con esos tropezones ahí abusados, Fíjense ahí, ahí. Levanten puntas. Cuidado con los bordillos, cuidado. Cuidado con estos bordes, cuidado.